¿Cómo están? Buenos días. Hello, good morning. How are you? Bueno, qué bueno es verlos a todos Well, it's really good to see you all. sentados de un lado la familia y del otro lado los chicos. Sitting in one side the family and in the other side the guys. Y les pregunto a las familias de este lado, And I want to make a question for the families in this side. ¿saben cómo se ve una segunda oportunidad? You know how the second chance looks like? Así. Like that. Así se ve una segunda oportunidad de vida. That's how it looks like second opportunity of life. Así se ve una oportunidad que da Dios. That's how it looks a second opportunity from God. Cuando yo tenía 7 años, When I was 7, yo vivía en la calle. I used to live in the streets. Sufrí un abandono, me abandonaron en la calle mis papás. My parents abandoned me in the streets. Y todos saben lo que conlleva una vida en la calle. And maybe a lot of you all know how is life in the streets. Todos sabemos lo que conlleva ese sufrimiento, We all vivir en la know calle. the suffering. Por muchos años, más allá de ser adicto, And for a lot of years, beyond it being an addict, nadie creyó en mí. no one believed in me. Perdí toda esperanza. And I lose any hope. Me quedé sin familia, I didn't have a family. no tenía casa, I didn't have a house. era un niño I was a kid. y no había para mí una segunda oportunidad. And for me, there wasn't a second chance. Sin embargo, seguí en esa vida por muchos años. But even though I continued in that life for a lot of years, Más allá de ser adicto, and beyond being an addict, estaba en la oscuridad. I was in darkness. No era libre. I wasn't free. No podía caminar con libertad. I wasn't able to walk with freedom. Era preso de las adicciones. I was oppressed by addiction. En un punto de mi vida, And in a point of my life, estaba yo ya muy cansado, I was really tired no tenía esperanzas, because I didn't have any hope. no tenía nada que perder, I didn't have anything to lose ni nada que ganar en ese momento. and nothing to gain in that moment for my life. Perdí la esperanza en mí mismo. I even lost the hopes in myself. Y en ese momento, donde todo se me acumuló, And in that moment when everything just became closer, mi vida estaba llena de tinieblas. my life was full of darkness. No solamente las adicciones, Not just in addictions, sino todo lo malo que te puedes imaginar. but anything wrong that you can imagine. Me senté en la banqueta ese día, I was sitting in the street that day. tomé un arma, I took a gun. la puse en mi cabeza I put it in my head. y me dije a mí mismo, And I told myself, voy a acabar con este sufrimiento. I'm going to finish with this suffering. Solamente soy un estorbo I'm just useless para la sociedad, for the society, quizá para mi familia, por eso me abandonaron. maybe for my family, that's why they abandoned me. Al final de cuentas no tengo nada, And I don't have anything. solo soy un estorbo más. I'm useless. Nadie cree en mí, No one believes in me. no tengo una segunda oportunidad. I don't have a second chance. Cuando acciono el arma, And when I tried to shot the gun, no es casualidad, it wasn't a casualty, pero no funcionó, but it didn't work. no se disparó. It didn't shut. Y en ese momento Dios me dijo, And in that moment, God told me, conocerás mi rostro, you will get to know my face. conocerás mi poder, You will get to know my power. tienes una segunda oportunidad. You have a second chance. Y aparte de tener esa segunda oportunidad, And even that I have that second chance, creí y tomé esa segunda oportunidad. I believe in it and I took it. Al ya no encontrar salida, And I didn't have any way to get away from it. solo le dije a Dios, And I just told God, ya no puedo, I can't. ya estoy cansado, I'm tired. ya perdí todo. I already lose everything. Amigos,
Ustedes tienen todo de este lado. Friends, you have everything in this side. Tienen a Dios de su lado. You have God on your side. Dios le está dando una segunda oportunidad. God is giving you a second chance. Yo le dije a Dios, libérame. And I told God, please make me free. Hazme libre de esta vida. Make me free of this life. Cambia mi vida. Change it. A mis 32 años, And at my 32 years, después de más de 20 años de adicción, after more than 20 years of addiction, que para muchos podremos decir es difícil, that for a lot of us can say that it's really difficult, todo se basó en la decisión que yo tomé. everything was based in the decision that I took. Yo decidí cambiar mi vida. I decided to change my life. Decidí creerle a Dios en esa segunda oportunidad. I decided to believe in God in that second chance. Y como le he dicho a varios, And as I have told many of you, como me aferré a lo malo, and as I hang on to the bad things, me aferré a lo bueno. now I'm hanging on to the good. Y mi vida cambió totalmente. And my life has changed completely. Cambió mi vida de vivir en las tinieblas, My life changed from living in darkness, en el sufrimiento, in suffering, en la soledad, in loneliness, en el abandono, in abandonness, en todo eso malo que había en mi vida, in all the wrong things that were in my life, en las adicciones, in addiction, a vivir una vida a la luz, to live a life in the light, en lo que conlleva una segunda oportunidad. and what it takes to have a second chance. Y el motivo por qué vengo con ustedes And the reason why I'm here with you es porque yo creo en ustedes. is because I believe in you. Como Dios creyó en mí y Él está creyendo en ustedes. I believe you in the same way that God believed in me, and I know that He is believing in you. ¿Qué decides hoy? So what are you going to choose today? ¿Tomar esa segunda oportunidad? To take that second chance ¿Vivir bajo esa segunda oportunidad? and live under that chance? ¿Creyendo en lo que Dios va a hacer en tu vida? Believing in what God is going to do in your life ¿En lo que tu familia está invirtiendo en ti? and what your family is investing in you? ¿Y sabes qué es lo mejor que ellos están invirtiendo en ti? And you know what's best? That they are investing in you. Su amor y su tiempo. They're putting their love and their time. No estamos solos. We're not alone. Dios está con nosotros. God is with us. Tu familia está con ustedes. Your family is with you. Cambiemos de una vida en tinieblas So let's change our life in darkness a una vida en luz. into a life in the light. ¿Qué les parece? What do you think about it? De vivir una vida de oscuridad, pasemos a vivir una vida como yo siempre les pregunto a los chicos cuando vengo. From living a life in darkness to live a life in the light. And as I always ask the guys when I come, No sé si las familias lo han escuchado, I don't know if the families have heard this before, pero hay algo que siempre les pregunto a los chicos cuando vengo. but there's something that I always ask them when I come. ¿Cómo estamos, hermanos? No les escuché, más fuerte. ¿Cómo estamos? Vivamos de esa manera todo el tiempo. Let's live our life in that way all the time. Gracias.